depan kalau ada hewan buas kita membuat mereka tajam dulu menjaga kita dari hewan buas. Oke, beginilah suasana di dalam tenda kita, dan kita malam ini akan tidur di sini, dan saya yakin di sini aman. Hidupi api udah selesai. Selanjutnya kita coba jalan-jalan ke danau dulu, melihat siapa tahu ada yang bisa kita manfaatkan seperti ini. Udah hampir 1 jam guys, belum ada dapat perut kita udah terasa lapar guys, tapi kita tetap bersabar guys, siapa tahu ada rezeki guys. Dapat guys, dapat guys, ternyata tidak sia-sia guys, lumayan besarnya guys. Nah lumayan untuk makan sore ini. Dapat guys.
Enak guys. Sedap. Panas. Oke teman-teman, kayaknya ada suara-suara aneh teman-teman. Apalagi malam ini malam Jumat teman, rasa ngeri-ngeri juga teman-teman. Nah, kita ambil senjata kita teman-teman. Kita khawatir suara itu berasal dari hewan buas atau binatang buas, jadi kita waspada dulu. Sekarang kita akan coba mencari suara itu dari mana, berasal dari mana. Kemudian kalau kita sudah mengetahui suara itu suara apa, kita lanjutkan tidur kembali. Kita cari dulu suara yang berasal dari mana. Kita tidak tahu teman-teman suara yang berasal dari mana. Kayaknya paginya dari semak-semak ini teman-teman. Kita waspada, harus berhati-hati. Jangan-jangan suara kuntilanak teman-teman. Waduh, ngeri juga rasanya teman-teman. Kita coba lihat di bawah-bawah sini teman-teman. Siapa tahu ada macan atau bagaimana, kita kurang ngerti teman-teman. Lanjut perjalanan teman-teman. Kita tidak melihat apa-apa teman-teman. Suasana semakin seram rasanya teman-teman, apalagi malam ini malam Jumat. Aduh, mau pulang jauh teman-teman. Biarlah, semoga tidak ada apa-apa. Oh, apa itu? Sepertinya kucing teman-teman. Kita pelan-pelan. Oke, itu teman-teman. Oke, perhatikan. Kita perhatikan teman-teman. Oke, kita perhatikan. Apa itu? Jangan-jangan ada kuntilanak di atas. Oh, apa itu? Di atas itu terlihat apa itu? Jangan-jangan setannya ini. Oke teman-teman, kita jangan terlalu dekat teman-teman. Ini burung ketutupi teman-teman. Dia tidak tahu lagi ngapain dia di sini. Mungkin lagi bertapa atau gimana teman-teman. Udah, kita pulang aja teman-teman. Makin lama makin merinding.
Dia berani sekali teman-teman, dia sangat berani, malah kita yang jadi takut. Kita pulang aja ke rumah kita teman-teman. Aduh, kemana kita harus pulang teman-teman? Semua sahabat, kita salah arah teman-teman. Kita balik aja dulu. Mana arah kita pulang teman-teman? Salah arah. Ketakutan rasanya teman-teman. Ngeri juga teman-teman. Setelah kita cari tadi, ternyata burung hantu teman-teman. Ngeri sekali teman. Rasanya tidak sabar menunggu pagi teman-teman. Udah keluar keringat nih teman-teman. Rasa takut sekali. Oke, senjata kita amankan dulu. Biasanya menurut orang zaman dulu, kalau burung hantu itu menandakan ada hantu di sekitar sini teman-teman. Jadi kita terus waspada aja teman-teman. Kita coba tidur teman-teman. Terasa panas teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjutkan tidur. Semoga kita mimpi yang indah. Kata orang dulu, kalau burung hantu itu melambangkan keangkeran tempat itu. Namun kita di sini hanya untuk liburan atau camping, kita tidak mengganggu. Oke, semoga kita berhasil melalui malam ini dengan selamat. Oke, kita tidur dulu teman-teman. Oke guys, sudah siang. Sekarang kita coba keluar, buka tenda dulu. Pada siang guys, kita terlalu kesiangan bangunnya guys. Masalahnya tadi malam kita sempat diganggu oleh suara-suara yang berasal dari kiri, kanan, belakang, depan. Mungkin suara-suara makhluk halus dan kita mendapat gangguan. Alhamdulillah kita bisa melalui sampai pagi. Sekarang kita siap-siap kemas-kemas untuk melakukan perjalanan pulang. Oke, sekarang kita bongkar tendanya dulu. Kita pakai baju dulu ya. Oke guys, sekarang kita sudah berkemas-kemas dan kita akan siap-siap untuk pulang. Oke, jangan lupa tonton terus video selanjutnya.